Sarine rodaja te ovel amen šuže khera hem šuže vrdja, ali ko islam but važno tano dali adava so rodaja tano halali. Hem amende ko vreme jekh but širimi buti tani, so šaj te financirinel pe asavke bukja preko 0 procentja. Hem akala 0 procentja tane kamate mešime akate, hem o firme garavena akava, subhanallah, amendar. Sar prvo problemi tano so o firme korkori hulile e kamatencar doborom but tele, ko način taro 0,009 ili 7 ili 8 ili slično nešto taro procentja, hulile e kamatencar tere, hem tvrdinena akana deka akate nane kamate, a isi kamate, subhanallah, samo hulile tele lencar but. Hem o dujto problemi tano so o firme korkori platinena adala kamate so tu ili me trebno sine te platina ki lengiri kherutni banka, so phravge peske ki pi firma, hem vikinkerena adava house bank, hem akana tvrdinena deka nane kamate. A isi, hem akala sa tane trikja taro firme, nesare manušen te ciden te kinen olendar razno bukja. Hem jekh vaver problemi tano so ko nesave adale trgovendar tane mešime trin partija ili trin manuša ko jekh trgovi. Hem akava o Resuli Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ko sahih hadisi potvrdingja deka tano harami, na sminela pe te kerel pe agjaar. Sar primer, me te kinav jekhe firmatar nešto, hem te kerav dogovor e firmaja mancar, hem jekhe panda posebno bankaja, hem posle hem te kinav adava so mangava te kinav. Znači, trin partije ili trin manuša akate ko trgovi, ko dogovor mešime. Hem akava tačno zabranimo. Hem phralalen, vakeren mange, dali šungen akaleske ili džangen već akava, ili da uopšto na džangen akava. O Allah te arakhel amen sarinen hem te del amen uspeh.